Vamos a ver este pasaje bien conocido de Primero de Reyes 18. So we're going to see this passage from the Bible that is very common to us. Yo no voy a leer todo el capítulo, voy a leer algunos versículos que son llave a lo que yo quiero hablar esta mañana. I'm not going to read the whole verse. I'm going to read just the key points. Entonces vamos a leer Primero de Reyes. So we're going to read Kings first. Entonces vamos, y cada vez que usted ve una letra en rojo, que quiere decir que removí una porción del capítulo. Amén. Every time you see a red dot, it's because something was removed from it. Pasando muchos días, vino palabra de Jehová a Elías en el tercero diciendo: Ve, móstrate a Acab, y yo haré llover sobre la faz de la tierra. Fue pues Elías a mostrarse a Acab, y el hambre era grave en Samaria. Después vamos al versículo 5. Dijo pues Acab a Abías: Ve por el país a todas las fuentes de agua y a todos los arroyos, a ver si acaso hallaremos hierba con que conservamos la vida a los caballos y a las mulas, para que no nos queden sin bestia. Y vamos al verso 41. Entonces Elías dijo a Acab: Sube, come y bebe, porque una lluvia grande se oye. Acab subió a comer y beber. Y Elías subió a la cumbre del Carmelo y postrándose en tierra, puso su rostro entre las rodillas. Y dijo a su criado: Sube ahora y mira hacia el mar. Y él subió y miró y dijo: No hay nada. Y él le volvió a decir: Vuelte 7 veces. A la 7ª vez dijo: Yo veo una pequeña nube como la palma de la mano de un hombre que sube del mar. Y él dijo: Ve y di a Acab: Unce tu carro diciendo, para que la lluvia no te ataje. Okay, Kings 1:18. After a long time, in the 3rd year, the word of the Lord came to Elijah: Go and present yourself to Ahab, and I will send rain to the land. So Elijah went to present himself to Ahab. Ahab had said to Obadiah: Go through the land of the springs and valleys. Maybe we have to kill any of our animals. Verse 41, and Elijah said to Ahab: Go eat and drink, for this is the sound of a heavy rain. So Ahab went off to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Carmel, bent down to the ground, and put his face between his knees. Go and look towards the sea, he told the servant. And he went up and looked. There is nothing there, he said. 7 times Elijah said, Go back. The 7th time, the servant reported, a cloud as small as a man's hand. It's rising from the sea. So Elijah said, Go and tell Ahab, hitch up your chariot and go down before the rain stops you. Meanwhile, the sky grew black with clouds. The wind rose and a heavy rain started falling, and Ahab wrote of the Jezreel. The power of the Lord came on Elijah, and tucking his cloak into his belt, he ran ahead of Ahab all the way to Jezreel. Amén. Aquí el versículo primero miramos que Elías había recibido palabra de Dios que haría a llover sobre la faz de la tierra. So in the first verse, we see that God had given a word to Elijah that it was going to rain over the face of the earth. Y más adelante miramos que Elías puso su rostro entre la rodilla. So later we see that Elijah put his face, on his knees. Y escuchó que el sonido de la lluvia venidera. And he heard the sound of rain that was coming. Entonces, ¿qué él estaba haciendo? ¿Qué dice la palabra? Que él estaba su rostro entre la rodilla. ¿Qué quiere decir? Como una persona no postrado, pero así, orando. So the word said he had his face in between his knees, so he was praying. Y en esta posición él conocía la promesa de Dios, sabía que Dios iba a mandar lluvia,
¿Qué pasaba? Él escuchaba ya de antemano en el espíritu lluvia venir sobre el país. And in his prayers, he knew the promise of God, and he knew that a rain was going to come. Y en este momento él no sabía el timing, él no sabía el momento que esto se iba a desatar, pero en el espíritu empezó a escuchar lluvia que iba a venir sobre la tierra. And at this time, he didn't know what time was that going to happen, but in the spirit, he was hearing already. Cuando Dios te habla, cuando Dios te promete algo, tú sabes que Dios lo va a cumplir, When ¿verdad? God speaks to you and he promises you something, you know he's going to fulfill his promise. Pero tú no sabes exactamente cuándo él lo va a hacer, You ¿verdad? don't know when he's going to do it. Y tú vas a ver mañana que Dios siempre avisa cuando él está a punto de hacer algo. And you're going to see this morning, God always gives you a heads up when he's going to do something. Y hay señales que haces que tú sabes que las cosas se están acercando. He gives you signs where you see that things are coming closer. Tú me vas a decir, sí, era el profeta Elías, el gran profeta del Antiguo Testamento, y yo estoy solo un hijo de Dios. You're going to think, that Elijah was a great prophet of God and I'm just a child of God. Lo que yo te puedo decir es que no necesitas ser un gran profeta para poder oír a Dios hoy en día. What I can tell you is that you don't need to be a great prophet for you to be able to listen to the word of God. Tú no necesitas estar el gran Kim Clement o respetable como profeta sobre esta nación para poder escuchar a Dios. You don't need to be this respectful prophet in order for you to listen to the word of God. Tú puedes escuchar porque como dice el velo se rajó, ahora tú tienes acceso a Dios. You can listen to it because as you know, the veil was broken, so now you have access to it. Entonces Dios no escuchó antes a través como antes el Antiguo Testamento a través de la voz del profeta. Ahora tú tienes acceso para escuchar a la voz de Dios. So before Elijah, heard God, but now you have access to hear the voice of God. Cuando Dios está al punto de hacer algo, aunque tú no lo puedes ver, aunque que tú no lo puedes tocar, aunque que tú no lo puedes sentir, tú sabes que algo importante ya va a venir. When God is going to do something in your life, even though you don't feel it, even though you can hear it or see it immediately, you know it's coming. ¿Por qué? Porque como ese viene aquí, como esto puede suceder. Why? How do you know that this can happen? Porque cada vez se hace cada vez más fuerte, se vuelve más fuerte cada vez. Because every time it's coming stronger and stronger. Y le voy a dar un poco lo que sucedió cuando Dios me llamó al ministerio. And I'm going to tell you a little bit of what happened when God calls me to the Son ministry. cosas vividas, entonces yo puedo hablar solamente de lo que yo he vivido, ¿verdad? This is experience in my life, so I can only speak of what happened to me. Cuando Dios me llamó no quería nada. When God called me, I didn't want anything to do Y with yo it. espero 2 o 3 años antes de volver a llamarme. And God waited about 2 to 3 years before he gave me a second call. Antes de volver a hablarme. And before he spoke to me again. Entonces, después de 4 o 5 años, mi reacción era la misma. No, yo no quiero nada. And after 45 years, my reaction was the same. I didn't want anything. Después Dios te pone en cierto lugar, en ciertos caminos para cambiarte de mente, de pensamiento. And then God puts you in different places so that he can change your mentality. Y poco a poco tú te das cuenta que lo que tú no querías, bueno, es una cosa que eventualmente puede pasar en tu vida. And little by little, you discover that this thing you didn't want is something that will happen in your life. ¿Qué quiere decir? Que tú estás abriendo a Dios tuyo oído para decir, bueno, Dios, yo no quiero nada de todo esto, pero si tú lo quieres, bueno, vámonos, pero va a ser bien difícil conmigo. That means, that you're starting to open up your ears, to hear God, and even though you don't want it, but you're starting to open up. Y cuando Dios empieza a decir, ya está un poco más disponible conmigo, entonces vuelva a hablar el mensaje que siempre el mismo empezaba a repetirse de manera muy enseguida. And what God sees that you're a little more available now to listen, he starts telling you a little more often. De 2000 saltamos casi a 2004 donde Dios me habló otra vez. And then we jump to year 2004 when God spoke to me again. De 2004 a 2006 Dios me puso en una situación donde yo tenía que entrar mucho más en la palabra de Dios. And from 2004 to 2006, God put me in a situation to where I had to really, really go more into the Word Dios of God. volvió a hablarme en 2009. He spoke to me again in 2009. Es siempre la misma
misma cosa. And it was always the same thing. De 2009 ya empezó a 2013 y empezó el tren de mensaje que venía de Dios de manera mucho más frecuente. From 2009 to 2013, the message was so strong, it was so much frequent. Y de 2013 a 2015 casi repetitivo, era una vez por mes. Yo sabía ya que Dios estaba al punto de querer hacer algo aquí. From 2013 to 2015, it was like almost every month, and I knew God wanted to do something here. Y en un momento en 2015 Dios decía, ya, basta, ya te hablé por 15 años, ahora es tiempo de ir a donde tú tienes que ir. And in 2015, God told me, okay, it's enough, you have to go where I tell you to go. Pero si tú ves el incremento de mensaje, empezó uno todos los 3 años, después uno todos los 2 años, después uno todos los 2 años, 1 año y medio, 1 año, después cada semana, cada 6 meses, empezaba a ir, los mensajes de Dios empezaba a pegarse. But if you see the increment, of how often, I heard these messages. It Entonces, started with 2 years, and then 1 year, and every month. Cuando hay ciertas señales que sabe que Dios está al punto de hacer algo, es cuando esta situación se vuelve, se acerca, y Dios te habla mucho más seguido y más frecuentemente en un lapso de tiempo. So there are certain signals, that you're starting to notice, with the voice of God, and messages more frequent, God is about to do something. Yo no sé de usted, yo cuando era niño tenía una vía de ferrocarril. I don't know about you, but when I was a little kid, I had a trained rail close to me. Y yo no sé, los niños son como los gatos. Hay una calle que la quiere cruzar, ¿verdad? And I don't know, but little kids, are like the cats. They No see the street and they teníamos want to cross nada it. que hacer a la vía de ferrocarril. We didn't have nothing to do in the rails, train Pero rails. ahí era el lugar donde queríamos jugar. But that's the place where we wanted to play. Entonces, bueno, cerca tenía esta vía de ferrocarril. So close, we had these train Y a rails. este tiempo, porque bueno, algunos de ustedes no conocieron esta, para mí todavía tenía, ¿sabe qué? La máquina que tiraba un montón de humo, que chu, chu, chu. Esto pasaba, para mí era, ay, santo. And at that time, you may not live this, but they had these choo-choo trains, with this big smoke. Entonces nosotros esperamos siempre la venida del tren. Sabía que más o menos a media hora, porque este tiempo no tenía un reloj nuclear. Entonces, bueno, venía cuando venía. So we would always wait, for the train to come. At that time we didn't have anything else to do or a specific time. Y la vía de ferrocarril era recto casi por 2 millas. Se podía ver el tren por 2 millas adelante. And the train rail, was so long you could see like from 2 miles ahead. Pero un niño, a un adulto no puede ver bien, discernir lo que está pasando a 2 millas, ¿verdad? But a little kid, you cannot really discern what's going on in 2 Y lo miles que from here. hacíamos, So what did we do? poníamos los oídos sobre el riel We would put our ears over the rails. para escuchar. Y cuando So we el can tren listen. estaba ya a 2000, ahí en el riel se escucha. And when the train was coming about 2 miles, you could see it, hear it in the rails. Y más se acercaba, And the more closer it got, más la vibración se hacía grande. the vibration was coming Y más stronger. el chofer de la locomotora está, sácame a este niño de aquí porque va a pasar algo. And you started hearing, the motor of the machine. Pero lo que te quiere louder. decir que más se acerca las cosas, más la vibración aumenta, más tú puedes oír algo que va a estar pasando. But what I'm trying to tell you is the closer, things come, Cuando the Dios more you está a can hear punto it. de hacer algo, tú When- vas a ver que esta vibración, este mensaje va a ir más enseguida y la amplitud se va a ir aumentando. When God is coming closer, to you, the augmentation is going to get stronger. Yes. Y cuando pasaba el tren, And then when the train was coming, nosotros a mí, ¡ole! they would just move out. Era tiempo de correr. Y todo el mundo se escapaba a la forestal pensando que el hombre no lo había visto de... And everybody was thinking, I didn't see it, but I saw everything. Cuando se acerca el granizo, ¿verdad? Aquí nosotros sabemos lo que es granizo. So when in the winter was hell started coming closer. Y el techo de mi casa se recuerda también. And the roof, gets all damaged. Me mudé de Miami de los hurricanes. I moved from Miami from the Dice, hurricanes. gloria a Dios, ya no más hurricane. Glory to God, there's no more hurricanes. Entramos en Texas, And we come compramos to la casa en Texas. 2015, We bought a house in 2015, octubre, And in noviembre, October, diciembre, no sé. December. Y enero, ¡pah!
And in January, we got hail. El granizo me destrozó todo el techo, me rompí vidrio y yo dije, santo Dios. The hail destroyed my roof and it broke my No hay lugar windows. aquí en los Estados Unidos donde nada pasa. There's no place here in the United States where nothing Entonces, happens. feliz de haber escapado los huracanes y me caí con los granizos por aquí. So I escaped from the hurricanes, but I came, to the hail. Entonces, cuando los granizos se acercan, usted sabe, es una nube negra y usted casi la puede ver de los ojos que se está acercando. So when the hail is coming, you can see the dark cloud, and you can see it getting closer. ¿Y qué pasa? Usted escucha de leer, bim, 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 bam, bam, boom, boom. And what happens, you start hearing, these drops, big drops Pero of más se hail. acerca, más usted empieza a decir, hoy es tiempo de entrar a casa aquí. But the more it gets closer, you start thinking, okay, I have to get back into the Entonces house. lo graniza empieza por poquito, uno para ahí, para allá, y de remata, parece una ametralladora que cae sobre la casa. So the hail starts very slow, but later, before you know, it's like a machine gun. Amén. Entonces usted sabe que algo se está pasando. So something's happening. Es la misma cosa con Dios. It's the same thing with God. Cuando Dios está al punto de hacer algo, ya la cosa se va más repentina, se escucha y usted sabe, aunque ya no lo ve, que algo se está pasando. When God is about to do something, you start hearing it more and more often, and you know that something's going to happen. Los 120 que estaban reunidos en el aposento orando la promesa del Espíritu Santo. The 120, that were there, in the altar praying. ¿Qué waiting for pasó? the Holy Dice que Spirit. vino un vento repentino que cayó sobre ellos. What does the word say? That a wind came over them. Dice, de repente vino del cielo un estruendo. ¿Qué quiere decir? Vino algo, una señal que algo iba a pasar. Y todavía no se había derramado el Espíritu Santo, pero un estruendo para decir, aquí viene. So the word say, that there was a thunder, so they didn't know what was going to happen, but they heard something, something was coming. Y dice que un fuerte viento soplaba. And it says that a strong wind was blowing. Y todas las casas rellenas de las personas sentadas de lengua de fuego que cayó sobre ellos. And it says that every house, was fulfilled with the Holy Spirit of God and Dios fire. no cambia los patrones. Dios sigue los patrones para que podamos entender. La Biblia a veces son ciclos de repeticiones para que podamos identificar, aunque pasó en el Antiguo Testamento, este siglo lo miramos, el patrón lo miramos. Y te olvidé. God doesn't change his ways, as you can see, it goes in cycles, and things continue to happen in history, based on what the Bible says. Dios repite los siglos, no que repite los siglos, pero los patrones se repiten. God repeats, in history, he has the same guides. Mira, se recuerdo al arca de Noé. Like when Noah's ark, Dios estaba harto de lo que pasaba en la tierra. God was sick and tired of everything was happening. Estamos viviendo casi la misma cosa. Dios se está hartando de lo que está pasando ahora sobre las naciones. We are living the same thing, God is getting tired of the things that are happening within the ¿Y cuál nations. será el arco de Noé para nosotros? And what is the Noah's ark for us? De ir ahí con rapto. To go to Christ. Amen, amen. Amén. ¿Está conmigo? Yes, sir. Bueno, ¿qué? Entonces hubo un sonido, So there was a sound, una indicación que algo viene. an indication that something Es a was coming. donde usted tiene que estar listo. That's when you have to have Para your decir, ears up and Señor, yo listen. siento de manera repentina que usted lo sabe, no hay que explicarlo. Usted ve que las cosas se están activando. So something is getting activated, it in your heart. Pero te voy a decir unas cosas. But I'm going to tell you something. Cuando es tiempo de pasar al otro lado, When it is time to cross the line, Dios no te va a empujar. God's not going to push Tú you. vas a tener que tomar. Mire, yo te advertí, te lo estoy diciendo, te lo advierto. Mire, está pronto, yo lo voy a hacer. Pero cuando va a hacerlo, tú tienes que pasar al otro lado. So listen, I'm telling you, and I'm giving you Él no lo va a hacer para ti. He's not going to just be for you. Tú vas a tener que hacerlos. You're Tú going to vas a have tener to que do hacerlos. it. Pero You're going to have to do it. de repente luego, estruende de mucha lluvia, oigo, Elías pronunciaba esta palabra, aun cuando él tenía la cabeza en la rodilla, dice, yo escucho estruendo de muchas lluvias. So Elijah, even though his head was down under his knees, he was listening to the thunders of rain. Elías pronunció esta palabra a un lugar y un tiempo donde no había caído una sola gota de agua por 2 años y medio, 3 años y medio, perdón. Elijah was pronouncing this word while he was praying, even though for more than 2 years it was not a drop of rain in that land. Mires a dónde es exactamente la situación cuando Dios te habla y que tú estás en medio de la sequía. Tú tienes que creer lo que Dios te ha prometido diciendo, sí pasará y tú estás a punto de hacerlo.
So when God speaks to you, even if you're in the middle, of a dry, you have to believe in the word of God and what He's telling you. ¿Y cuál es la simbolización de la lluvia? And what is the symbolization of the rain? La vida, The life, recuperación, the recuperation, restauración. restoration. Los ríos vuelvan a correr. That Los ríos. the rivers to continue to run. Se me sacó el inglés. Los ríos. Se me salió el inglés. Entonces díganlo en español. Los ríos. Los ríos. Aleluya. Aleluya. Volverán que a pescar peces porque ya el charco de agua ya está lleno de agua. They will go fish again because now the river is going to fulfill. La alegría reemplazará la tristeza. The joy is going to overcome the sadness. La risa reemplazará el llanto. The smiles are going to Cuando yo replace the cry. derrama lluvia sobre tu tierra, todo esto pasará. When God poured the rain, on your land, all Ahora those things are going to happen. profetízate. So now, Profetízate. prophet to yourself. Declara, Dios hará llover sobre mi tierra. Declare that Declaro. God is going to make it rain over you. La lluvia está en camino, profetízalo. The rain is on your way. You have to prophesy that. Profetiza, escucho abundancia de lluvia. Just listen, just listen to the abundance rain. Aquellos que se quedan la boca cerrada nunca recibieron nada. For those that are just quiet will never receive Entonces anything. yo vuelvo por aquellos que se durmieron esta mañana. So I'm going to go back to those that fall asleep this morning. Profetiza. Prophesy over Dios yourself. hará a llover sobre mi tierra. God will make it rain over you. La lluvia está en camino. The rain is coming. Escucha abundancia de lluvia. Just listen in abundance rain. Puede que esto no significa nada por muchos, This doesn't mean anything for some people, pero por otro mucho. but for others a lot. Aquellos que están, mira, diciendo, Señor, yo tengo que cerrar el fajón porque yo estoy pasando por una situación dura. A ellos le habló hoy. Some of you are saying, I have to tie La my lluvia belt. está en camino. The rain is coming for you. Dígale a tu vecino, Just tell your neighbor, la lluvia está en camino. the rain is coming. Dale, yo quiero ver la marca, la costilla. You have to push him on La the lluvia está en ribs. camino. The rain is coming. La respuesta está en camino. The answers are on the way. El avance está en camino. The advance is on the way. Sabe que hay algo de poderoso cuando tú dices, ese está en camino. Este te va a sacar de un espíritu de apatía que te controla y poner más fuego en tu vida otra vez. Levántate, iglesia, es tiempo de escuchar la lluvia, de escuchar todos. You have to prophesy to yourself. Listen to the rain. Things are coming to your Y life. ese te va a dar la fuerza para aguantar las pruebas, porque tú sabes, bien sabes que la lluvia está en camino. God will give you the strength to overcome any problem because you know the rain is coming over you. Oraste, Did you pray? ayunaste, Did you fast? ha confesado la palabra. Did you confess the word? Y en toda evidencia natural nadie ha cambiado. All these are evidence and nothing have changed. Tal vez muchos de ustedes están en esta situación. Maybe you are in that situation. Oraste, Did you pray? ayunaste, Did you fast? leíste la palabra Did you read the word of y God? todavía está en esta situación. And you're still in this situation. Pero recuérdate una cosa, But remember one thing. que Salmo 37:25 lo que declara. That what Psalms 27 Joven profess. fue embellecido. Joven fue embellecido y no he visto justo desamparado ni su descendencia que mendiga pan. Ese es el Dios que alabamos, ese es el Dios que amamos, ese es el Dios que protegemos. That is the God that we have. Psalm 37:25. I was young and now I'm old, yet I have never seen the righteous forsaken or their children begging bread. Amen. Por eso que yo tengo el derecho ahora y la autoridad de declarar que hay un cambio que está en camino. That's what I have the right and the authority to declare that there's Viene a la change that is coming. lluvia.
Viene la lluvia. The cloud is coming. Viene la restauración. The restoration is coming. Viene la sanidad. The healing is coming. Viene la paz. The peace is coming. Eso es lo que Dios te va a enviar a través de la lluvia. That is what God is going to send, Viene la through the rain. alegría. And in your life, Dígalo a tu vecino. tell your neighbor, No ve ninguna evidencia. I see the evidence. Yo no veo ninguna evidencia. I don't see no evidence. No ve ningún señal. I don't see any signals. Pero sí yo lo escucho. But I do hear it. Sí yo lo escucho. I do hear it. Sí lo I escucho. hear it. Dile a tu vecina. A tu vecino. Tell your neighbor, El sonido es la señal. the sound is the signal. La fe viene por el oír la palabra de Dios. Open your ears to hear the word of El God. sonido es solo un ruido, es una proclamación, es un decreto en el mundo espiritual. The sound is just a sign, it's just a proclamation to the A donde spiritual word. tuve sequía, escasez, cosas rotas o sin destino. Even though, there's a drought and things are broken, La lluvia de Dios toma cada plan, the rain of God has every plan, cada complot, in any complot, cada esquema, any scheme. esquema, Scheme. cada armas All arms, que el diablo ha lanzado contra ti all that the devil had poured over you, y lo devuelve por tu bien. and Lo devuelve por tu bien. you turn that good for you. La definición la más simple de todas estas cosas. The definition, the most simple one, ¿Cuál es la definición de lo que yo acabo de decir? what is the definition of what I just said? Que Dios siempre contesta la oración. That God always responds to Dios your prayers. siempre contesta la oración. God always responds to the Elías prayers. tenía la cabeza, los rostros entre sus dos rodillas. Elijah had his hand in the Dios middle of his escuchó knees, su oración. and God listened to his prayers. Siempre Dios contesta la oración. And God always responds to the prayers. Dios escuchaba la lluvia venir en camino. He heard the rain that was coming, Pero él tenía algo que hacer. but he had something to do. Cuando Dios se active, eso es lo que estaba diciendo. Cuando Dios se activa sobre tu vida, When God activates over your life, hay algo, un momento que tú vas a tener que hacer. there's a moment that you're going to have to do Dios es un something. Dios de amor, nunca te va a meter en un rollo que donde tú no quieres ir. God is the God of love. He will never put you in a position that you will not be able to get out. Él proporciona todo para que tú puedas entrar en tu promesa. He fixed everything so you can go and enter into your Pero promise. aquel que te va a hacer entrar es usted. But the one that had to make yourself Es enter tú is que you. entrará a la promesa. It's you the one that had to enter Dios into no the te va a promise. empujar a tu promesa. God is not going to push you to your Porque promise. Dios te respeto. Because God respects you. Porque tú no es un Pinocho. Because you're not a Pinocchio. Donde Dios levante la cuerdita y se levanta la mano, se levanta la nariz o no sé qué. Where there is a little window, and there's a puppet, that you move, he moves like however. El Espíritu Santo te invita. The Holy Spirit of God invites Entonces you. cuando tú escuchas las aguas when you start en tu listening to the oído water. espiritual que las cosas se están acercando, mira, ponete listo porque hay una decisión que tú vas a tener que tomar, hay algo que tú vas a tener que hacer. In the spirit, that something is coming and there is something that you're going to have to do. ¿Qué hizo Elías? What did Elijah do? ¿Qué hizo Elías? So what did Elijah do? Él dijo a Acab en verso 41, sube, come y bebe. Elijah said, go up, eat and drink. Como decía, hey, quítate de mi rodilla usted, vaya, y va a hacer tu paranda, juega el loto, va a tomar piña colada sin alcohol, pero lo que tú quieras, pero ya, váyate de aquí. Like, get away from me, but just go and do something else. Go Porque él eat. estaba hablando a un rey que no estaba ni interesado por la cosa de Dios, estaba con su Dios Baal, con su vieja que le había metido en todo este. Because he was, focused and he, talking to the king and what he was listening to. Pero ¿qué hice acá? ¿Qué hice Elías? But what did Elijah do? Eso es lo que cuando usted escucha la lluvia que va a llegar, que That's ya what you- está lloviendo, usted a este momento tú tienes que hacer así. Pero yo no lo puedo hacer, pero tú puedes. That's when you start listening me to the molesta. rain. This Pero is tú what you do. tienes que You go on your meter tu knees. cabeza en la You have rodilla to fold your head. y empezar a orar. You have to start praying. Elías mandó acá para ir a jugar al loto.
Elijah sent, them y a away beber y a hacer un montón de cosas. and sent them to do all their things. Pero dice, yo escucho la lluvia y yo tengo que orar porque yo no quiero que esa lluvia pase sobre mi cielo. Así, shh, porque yo no oré. But he said, but I am going to pray because I don't want the rain Yo just to pass tengo over que- me. I need the rain to come Yo down. tengo que estar a pila. I need to be Yo tengo que estar en awake. el momento. I need to be in the Que moment. cuando Dios va a hacer la cosa, estoy aquí en el centro de su voluntad, el momento exacto. That when God is going to do that, that I want to be in the center of it. Entonces Elías sabía que Dios So Elijah knew that God no hacía nada didn't do anything excepto en respuesta a la oración. with the exception of the response of a prayer. Elías sabía, Elijah knew Dios no va a hacer nada that God is not going to do anything si no hay oración. if there was no praying. Amen. Si no hay oración, yo no voy a hacer nada. If there's no praying, I'm not going to do Entonces anything. Elías mandó al otro a ir arriba So Elijah just sent the a other one comer up y a beber. to eat and drink. Y dice, yo me voy a poner a orar. And he said, I am going to Porque cuando va a venir pray. el cairo de Dios, realmente cuando Dios quiere hacer la cosa, yo quiero que Él me encuentre orando. Because when the rain comes and God that's what he does. I want him to find me praying. Si la causa parece estar estancada tu vida And sometimes you might feel like you're stuck y in que your nada life parece moverse, and that nothing seems to be moving. verifique la temperatura del termómetro de tu vida de oración. You have to verify the thermometer, of the level of praying that you give. Para cada milagro, For every miracle, cada avance, for every event, cada hijo pródigo que llega a la casa, for every prodigal son that cada comes to the hijo o house, hijo que está libre de la droga, del alcohol, de todo. for every son or daughter that is saved from Siempre. drinking, smoking and everything. Siempre Always. hay un padre, There's hay always a una father, madre, a mother, o hay amigos que se pusieron de rodillas para él. or the friend that went on the knees and prayed for them. Siempre Always. los milagros en tu vida The miracles in your life, acontece porque alguien se puso a la brecha para ti. they happen because somebody prayed for you. Alguien se puso a orar para ti. Somebody prayed for you. Y tú recogiste solamente el fruto de sus oraciones. And you received the fruits of those prayers. Elías puso su cabeza en la rodilla Elijah leaned his head on his knees. y comenzó a trabajar en la oración. He started working on his Pero prayers. lo que escuchó del Espíritu Santo But what he heard from the Spirit, envió a su siervo a mirar hacia el mar y buscar una respuesta. and he was looking for an answer Cuando hay promesa de trabajo para ti, when there is a promise of work que for Dios you. te ha dicho, mire, si tú no aplicas no podrás ver nada, saber si te va a recibir o no. And God have told you, if you don't apply, you don't know if you're going to receive it or not. Entonces mandó su siervo arriba So Elijah sent his y dice, servant, mira la mar. and he said, look in the sea. Y la mar, a veces, mucho enseguido, dentro de la palabra de Dios, And the sea is what? The sea is what? dentro de la comparación de la palabra Within de the Dios. word of God, La mar muchas veces representa la palabra de Dios. it marks it a lot as the word of God Envió a su representation. sierva, dice, ve lo que dice la palabra de Dios. A otro término. He sent his servant and he said, go, and go up and look at the sea. El sirviendo le devuelve la respuesta. And the servant said back to Elijah, Estoy mirando, I am looking, pero no ve nada. but I don't see nothing. Yo ve nada. I don't see nothing. Es la oración. Esta fue la primera respuesta a la oración de Elías. And this was the first answer to Elijah's prayers. ¿Acaso cuando tú oras inmediatamente te viene la respuesta? Is it that when you pray, you get the answer Hay veces tú tienes immediately? que meter la rodilla 1, 2, 3, 4 veces No, you have to get on your knees 1, para 2, ver 3, 4, 5 realmente el times. cumplimiento de tu oración. So that you can see, the answers, to your prayers. Dios te va a hacer libre de no sé de qué, God is going to set you free of something, pero te va a quitar algo de tu mente y va a ser. but it's going to remove something from your mind that is Y going to blow your mind. los centros de interés que tú tienes ahora And I don't know what kind of interest va you a have ser right now, completamente erradicado de tu mente. but it's going to be Dios radical dice, voy a out from your cambiar tu mouth. llanto en baile. And God said it's going to change your tears and dance.
Pero Elías sigue orando. But Elijah continued to pray. Envía su sirviente de nuevo. Va a ver, monte por arriba. And he sent his servant back again to go look. Hubiera sido el sirviente de Elías, hubiera dicho, oye, cálmate, estoy francés. Mira, mándame una buena vez para ver algo, pero no me manda 5 veces o 7 veces. If I was the servant of Elijah, since I'm fresh, I would be like, hey, send me one time, but don't send me 4 to 7 times. Pero bueno, no es mi Biblia, es la Biblia de Dios. It's not my Bible, it's the Bible Entonces, of God. el sirviente se fue. So the servant went back No hay nada. and didn't see anything again. ¿Qué quiere decir? No hay nada. There was nothing. ¿Y qué pasa? Elías estaba siempre a la And then what cabeza. happened? Elijah continued to pray. Solo tiene que seguir orando cuando tiene una palabra de Dios en tu espíritu. You only have to continue to pray when you have Cuando a word of Dios God in your spirit. deposita una palabra en tu espíritu, tú tienes que seguir orando. When God placed a word on your Seguir spirit, you have to orando. continue to pray. Daniel, oró durante 20 días he prayed through 20 y days no tuve ninguna evidencia que Dios la había escuchado. and didn't have any evidence that God had heard Pero him. Miguel, el ángel guerrero, But the angel came as a warrior, interrumpió la batalla. and the one that fought the battle, Tremenda, estaba al medio de la batalla. he was in the middle of the battle and he interrupted. Vamos a hacer una pausa He aquí. said, we're going to make a pause in this war. Ese fuera ver Daniel. And the angel went, Así le vi, mira, con grandes alas. like flying with his wings. Y dice, Dios ha escuchado tu palabra, sí, amén. And God heard your word, to Entonces follow Daniel me. dice, dígame más, dígame más. Wait, yo tengo que regresar a mi He batalla. said, tell me more. But the Entonces se angel fue said, a I have to regresar a go la back. batalla. Y empujó pause off. And he Entonces, put a volvió, pause. pa, la batalla. And the angel put a pause on the word. Pero Gabriel, ¿qué? Le transmitió el mensaje. But also he gave them a message. Dios hará lo que es necesario God will do what is para necessary llevarte a la solución de tu problema. to take you to the solution Pero of your una cosa te problem. pide, But one thing that I tell you, no te rinde, do not give No up. te rindes. Do not give up. no te rinde. Do not give up. Sigue orando, Continue to pray. sigue orando, Keep praying. sigue alabando, Continue to worship. sigue confesando, Continue to confess. sigue sembrando, Continue to plant. sigue cantando, Continue to sing. sigue danzando, Continue to dance. sigue lo que Dios quiere. Continue to praise the Lord. No de que el diablo te vea ansioso. Don't let the devil come into your life. La demora no es la negación de Dios. La demora es solamente wait. Todavía no es el tiempo. The fear is not from God. José se retrasó 15 años, pero no se negó. Joseph No se delayed le negó. for 15 years, but he didn't deny. Lázaro se quedó 4 días, Lazarus was 4 days pero Dios no se la negó. dead, but God didn't reject him. Habacuc dice, aunque la visión tardara aún por un tiempo, más se apresura hacia el fin y no mentirá. Aunque tardaré, espéralo, porque sin duda vendrá, no tardará. Habakkuk 2:3 says, for the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end, and I will not prove false. Through it linger, wait for it. It will certainly come, and it will not delay. Amén. Eso es lo que hacía Elías. That's what Elijah La was doing. cabeza en la rodilla. His head was up in the Seguí middle of his knees orando. praying, and he continued to pray. Y el número que dice, And what does Bible Dios say? no es hombre para que miente, ni hombre para que se arrepienta. Él dijo, y no haré, hablo y no lo ejecutará. Numbers 23 states, God is not a human that he should lie, not a human being that he should change his mind, that he speaks and then not act, that he promise and not Cada fulfill. vez que tú ores, Every time you pray, está poniendo presión sobre la tiniebla. you're putting pressure on the darkness. Está poniendo presión sobre la reina de la tiniebla. You're putting pressure on the kingdom of darkness. Y tú vas a ver que ya la lluvia que tú estás esperando un día llegará. And you see that the rain you're waiting for, it will come. Nosotros los hijos de Dios no oramos porque nos da la gana, ¿verdad? Us as a child of God, we don't pray just because. No oramos porque solamente somos cristianos. We don't pray just because we're Christians. No oramos porque suena como una buena idea. We don't pray just because it's a good idea. Oramos porque tenemos un objetivo We pray because we have que an solo se objective puede alcanzar, that if we can conquer, solo se puede ganar, you can only solo always se puede win. conquistar You can only conquer a través de la oración. through prayer.
hay cierta cosa en tu vida, and that is the things in your si no life, te pones en rodillas, if you don't go on your knees, nunca encontrará la puerta de salida, porque Dios se mueve a través de la oración. you will never find the solution and the door Cuando open hay dos because que God se moved through prayer. arrodillan, hay un Dios que está aquí para contestar. But if you go on your knees, there is a God that is there to answer. Oramos porque tenemos un objetivo. We pray because we have an objective. Y Elías seguía orando la cabeza en la And rodilla. Elijah continued to pray. Hay veces que oramos con tal tibieza, There is some times that we pray and we're so con cold, tanta indiferencia, with such an indifference, con tanta incertidumbre, with such an que uncertainty, ni siquiera reconocemos cuando Dios la contesta. that we don't even recognize when God is talking to you. Entonces está caminando, tú oras de la, pero Sí. sin convicción de nada. So you're just praying and praying, but you have no conviction of anything. Y Dios por su misericordia te contesta la petición. And God, by His mercy, answers to your prayer. Y te dice, oh, la contestó, ni me di cuenta. And you're like, oh my God, He answered, and I didn't even realize that. ¿Tú te imaginas que aún este tipo de ¿cómo se llama? De oración por la misericordia de Dios se la contesta? So imagine these kind of prayers, and God still answers by His mercy. Y el pobre sirviente se fue otra vez arriba. And the poor servant went back to the up, Mira la mar, and he looked at the sea, no hay nada. and there still was nothing. Y vuelve abajo, And went back to va Elijah, a ver Elías. and he saw. Oye, He said, God, ¿estás hey, seguro que escuchaste? are you sure that you heard Porque that? estoy a las seis vueltas, sexta vuelta. Because Six I times. went 6 times already, Y no hay nada. and still nothing there. Y me cansé. And I got tired. No recibí mi cheque de Social Security. I didn't receive my Social Security check Porque acá había bloqueado la financia. because I financial block. Entonces apúrate, So hurry up, haga algo. do something. Elías estaba a la cabeza And en la rodilla Elijah's orando. head was down praying. Elías dice, ay, santo, yo tengo que hacer. Dios, haga algo porque eso se desespera. And Elijah was like, oh God, do Y mandó something. otra vez el siervo. Because the servant was driving him crazy, but Que he ve sent him para again. allá. And he said, go back over there. A la séptima vez. And to the 7th time, the El servant went servicio, back. mire, imagina que el hombre, mira, bajó de la montaña a toda velocidad. Mire, que solamente no el hombre que se miraba, sino el humo de polvo que tenía detrás del hombre que se miraba. So the servant, was coming back, happy because he saw something. He saw a ¿Sabe little qué? cloud. Finalmente, ¿viste algo? He said, hey, you know what? Finally, I saw something. Hay una nube como la palma de la mano. There is a cloud as small as my palm of my hand. Yo no sé si usted se dio cuenta, pero yo a mi altura de años que estoy un hombre mayor, muchos me digan que estoy mayor, bueno, ok. I don't know if you have realized, but now I'm a little older, and some people, say that I'm a little older now. Bueno, de verdad que no estoy un quinceañero, ya It's pasó. true that I'm not a quinceañera, Estoy but 4 o 5 veces quinceañero, pero ya está it's bien. been like 4 to 5 times quinceañera, but Cuando Dios quiere hacer algo, when God wants to do something, siempre always, empieza He starts con cosas chiquitas. with little things. Y nosotros estamos orando. And we pray, Queremos ver la guerra nuclear. ¡Bim, bam, bum, bam, bam, bam! and we want to see the war immediately. Pero Dios dice, cálmate. But God says, hey, calm down. Vamos a empezar por un poquito. We're going to start, with just a little whistle. ¿No te recuerdas la grana de mostaza? Don't you remember about the grain of mustard? Empezó chiquito. It started very little, Y dice que creció. and it started growing. Y la palabra lo llamó árbol. And the word called it a tree. Hoy, usted sabe que la mostaza, sí, yo creo que un día se le expliqué, la mostaza nunca puede ser un árbol. You know that the mustard can never be a tree. La mostaza siempre se quedará a un nivel de un bush, como se llama una. A mustard will always stay at a level of a bush. Pero el poder sobrenatural de Dios hace que se pase del bush a un árbol. But the superpower of God, make him into a tree, from a bush to a tree. Porque la semilla de mostaza no es un árbol. Because this mustard seed is not a tree. Me recordé, es una hortaliza. It's a, Bien, gracias por ayudarme. I don't know how to say Es una hortaliza. It's an hortaliza. Okay. ¿Ah? Ya tomaste el I don't shortcut. remember how to say that. Bueno, ¿qué pasó? Dios siempre empieza con algo chiquito en tu vida. So what happened? God always starts with something small in your life. Un bebito.
a baby puede tener un tremendo destino en la tierra. can have an incredible, future. Pero in the empiezo life. de este tamaño. But he starts like that big. Pero Dios trabaja, Dios edifica, Dios levanta, Dios está haciendo un pampering, está guardando, cuidando, regando. But God works, He moves him and he lifts him up. He continued to work on the life. Se recuerda que la mar es tipología de la palabra de Dios. Remember that sea, it's emphasized, the word of God. Y el siervo miró la mar. And if they saw the sea, Y sobre la mar mira la pequeña lluvia. and over the sea, you saw the little cloud. ¿Qué quiere decir? What does that mean? Que el siervo That the servant, recibió una palabra de la palabra. he received a word of the word. Se llama la palabra rema. It's called. No ha leído una escritura donde tú vas a leer el pasaje, pero hay una palabra que aquí te entró, te explotó el corazón. Have you read a word, but that within Y the tú word there no is a word sabes that por makes you qué. explode inside. Tú escuchas muy enseguida esta palabra que se repita en tu vida, que se repita en tu vida. And there is this word, that it repeats in your life and repeats in your life. Al And repeats in your servicio life. de alabanza y ves de todas las canciones que saca, ya sale una palabra rema para la iglesia. And in the worship, sometimes, there is a song, that throws, something El strong in your siervo life. había recibido la palabra rema que ha traído a quien a Elías. And the servant, had received this word, Y and he dice, brought ese this es word el to Elijah. nacimiento de una grande lluvia que viene para hacerlo. And he said that this was, a sign, of a bigger storm that was coming. La palabra rema es una palabra específica This word, it's a very que specific tiene un word propósito específico that has a specific purpose por un tiempo específico. for a specific Y time. ahí lo miramos, este nuba era la respuesta específica a la situación específica que Elías estaba viviendo. And we see that this cloud was a symbolization, of a Dígalo a specific tu prayer that vecino. Elijah was saying. Look Mira, at your mira a tu neighbor. vecino, Look at your neighbor. Look at no la vecina si well, está casada. look at your Mira neighbor a tu if he's married. vecino y dígalo. And look Dígalo. at him and tell him. Ya, ahora nadie se quiere ver aquí. Ven. Now nobody wants to Bueno, look at each entonces se other. le permita, pero no le tire besito, ¿ok? Se le permita. Mira a tu vecina, o tu vecino. Look at your neighbors. Todo lo que tú necesitas, decláralo. Todo lo que tú necesitas Everything that you need, tell them. es una palabra de la palabra de Dios. It's a word of the word of God. Repítelo para este que pase un campo de vacaciones aquí. Miren, yo no sé Repeat dónde it. está. Repeat it. Todo lo don't que tú shine. necesitas Everything that you need es una palabra is the word de la palabra de Dios. of a word of God. Cuando tienes esta palabra, When you have this word, cuando esta palabra se infunda dentro de ti, when this word, goes deep tú into your puedes heart, atravesar cualquier tormenta. you can cross any Tú lo storm. escuchaste. Puedes bailar, tú puedes bailar, ya santo, danzar, bailar, no sé cómo se You dice, could dance en el horno de fuego. You can dance, in a wheel of fire. Puede dormir como un bebé en You can- una guardería de leones. You can sleep, like a baby, within lions. Puede vencer a hambruno con un poco de comida y un poco de aceite. You can Puede vencer a hambruno you can overcome, con a un poco wizard de aceite with y a un little bit of poco de oil. harina. Puede caminar sobre las aguas. You can walk over waters Porque esta palabra está infundido en más profundo de tu corazón. because this word is sinking to your Cuando heart. Dios te habla y marca el sello como así, como como se llama, una emprenta caliente sobre tu corazón. Mira, aquí nadie te puede detener. When God speaks to you and it's sinking to Porque your tú heart, sabes nobody que can tú stop sabes you. que tú sabes que tú sabes que Dios sí va a responder y va a contestar. Because you know that God will answer, He will resolve it. Mira, toca a 3 personas So to touch 3 people y dice todo lo que tú necesitas. and tell them that everything that you need, Y aquella que le da, que duerme, dale un cocotazo. and those that don't, give him a slap. Toca a 3 personas Touch 3 people y dígale todo lo que tú necesitas. and tell them everything that you need. Es una palabra de la palabra It's a word of a word para cambiar todo en tu vida. to change your life, Para cambiar todo en tu vida. to change all of your life. La palabra de la palabra es tan pequeño. The word of the word is so small. No, soy yo que predico, no sé. And I'm the one that's preaching, not you. La palabra de la palabra The word of the word, era tan pequeña it was so small como la palma
de la mano de un hombre, like the palm of the hand of the man. pero no parecía mucho. But it didn't seem big. Por la fe, Elías se apoderó de ellas. But the faith that Elijah had, he took it with him. He took ownership of it. Los trompetistas, los bateristas, los cantantes, todo lo que hay. Mira, yo siempre declaro, trompeta no hay, pero va a venir, violino no hay, pero va a venir. I know we don't have trumpet here, but it's coming. El cantante no hay, pero va a venir. The singer, the worship team. La fe, The faith. imagínate el poder de la fe. Imagine the power of the faith. Hay algo en la fe que te permite ver grandeza en las cosas pequeñas. There's something about faith that seems Elías estaba aquí en la cabeza even if entre they're su small. rodilla. Y yo no lo puedo hacer a causa de Elijah amarillita, was on pero his bueno. knees with his head in the middle of his knees, and I cannot do it for other Pero health reasons. Elías miró lo que iba a suceder. But Elijah saw what was coming. Algo de la fe te permite ver cosas pequeñas a la magnitud de lo que Dios quiere hacer en ella. A So través de there's ella. something with faith, you know, what the little things you can see and with the magnitude of what God's really going to La do. fe ve a la quijada de un asno The faith can use a donkey's jaw, un arma nuclear de destrucción masiva. a nuclear weapon. La fe saca de un almuerzo The faith can make a lunch, una comida para una multitud. a food for a multitude of people. La fe puede ver un negocio de aceite. The faith can see an oil Hay business. ¿cómo se llama? Una habitación llena de tinajas que están vacías pero repleto después. To a room, you know, full of jars of oil. El sirviente vio pequeña nube. And the servant saw a little cloud. Santo. Pensaba que era el trueno de Dios. Thunder. Dice, Me too. good Nelly, good Nelly. Por aquello que lo sigue la radio, good Nelly, good. El sirviente vio una pequeña nube, The servant saw the small cloud, pero Elías vio una gran tormenta. but Elijah saw a big storm. Pero la gran tormenta sí es solamente una gran tormenta, no, que iba a acabar con la sequía sobre la tierra. But it was not just a storm, it was a storm that was going to end the thirst and the dry of the land. Jesús te lo dijo, lo que tú necesitas es fe como un grano de mostaza. So Jesus told you, you know, what you need is a faith as a seed of El mustard. que dice, podrá ordenar a estas montañas que se salta al mar y tendrá que irse. He said you can order this mountain, you know, to move, and it will have to move. La fe reviente la sequía en la casa. The faith, you know, remove the thirst from the house. Profetiza ahora mismo Prophesy it to your house que su sequía ya se está acabando. that your thirst is almost over. La sequía en su financia se seca. That the thirst on your finances nombre de dries in the name of Jesús. Jesus. Su sequía espiritual se seca en el nombre de Jesús. That the dryness, you know, in your Toda batalla finances de will turn in the name salud of se Jesus. seca en el Any nombre de dryness of Jesús. health, you know, it gets removed in the name of Jesus. Recibe su sanidad, recibe tu avance. Receive your healing, receive your advance. Levanta la mano y dile a Dios, Señor, envíame la lluvia. Lift up your hands and ask God to receive the storm. Y The rain. Zacarías 10 dice, And in Zechariah 10, pedid a Jehová lluvia en la estación tardía. Jehová hará relámpago y os dará lluvia abundante, hierba verde en el campo a cada uno. okay. Zechariah 10, I will bring them back from Egypt and gather them from Assyria. I will bring them to Galilee in Lebanon, and there will not be room enough for them. Elías se puso de rodillas. Elijah went on his knees. Él le dijo a Acab. Él le dijo a Acab, He told Ahab, y aquí la lluvia está aquí. La here, lluvia está the allá. rain is here. Si no haces rodar este carro, If you don't roll this car, no vas a bajar de esta montaña. you will not stop this Y mountain. mientras Elías profetizaba, And while Elijah was prophesying, sopló el viento the wind was y coming, las nubes se volvieron más oscuras. and the clouds turned darker. Ahí está la llave. There's the key. Elías lo escuchó en el espíritu. Elijah heard it from the Spirit.
lo profetizó de su boca He prophesied so with his mouth. y lo vio de sus ojos. He saw with his eyes. ¿Qué te impide esta mañana? What is stopping you from No this? solamente esta mañana, todos los días de la semana. Not just this morning, but every day of your life. Profetizar sobre tu situación. Prophesize over your situation. Primero, perdón. Escuchar lo que Dios quiere hacer en esta situación. First of all, just listen to what God wants to do in this situation. Profetizar sobre esta situación Prophesize after, of this situation. y esperar de verlos de tus ojos. And then wait for you to see it with your own eyes. Hay una canción que dice, Señor, mande la lluvia. There is a song, that says, God send the rain. Dios te está diciendo, no desmaya. God is telling you not to faint. Pronto enviaré la lluvia sobre tu tierra. Soon he will send the rain En over el your nombre de land. Jesús, Señor, the declare name of sella Jesus. esta palabra.